ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo eriyo togwikere gose ututarire ase chiabisi chito ichukira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwansu bw'Omogusii omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Mwanjumali on Ndizi TV and on sia sober than maromi atokonya na sembe wanena sumurubiri mwanone yogo yakeli tuko lia chumatano utakera chinse biri chamaroba paka chinse zori tuko lero nananyore no magenione ekiagera asumurubiri yo notokonya na napageni bakiringenju bazenga kibaki nedenga kibaibure mere mokiba korera sense itu ya Kenya nandinga kibalengete gochibosio na korera obena inchi goika omoriero na bokanda utobwatia sensemo yemitandao Ndizi TV News Digital ine semo ya Facebook boiga sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News kerenge likia ugende kugituma wetera se namba eyira se skini ayura wende tuskinae goikomweri gotakore biro ne chinga kitiganga mogene one libaga ara menyekani era ningotore nere ase studio litsko lero karibu sana. Mbiyamono, thank you so much. Bono ndabiri mwanjumira ayeningo letuskinae gochibos. Mbiyamono muraria Brighton asoko ngarigania se studio ya Ndizi TV. Erietaria ne Chacha Nyaigoti Bichang'A. Chacha Nyaigoti Bichang'A. Nigaiboira se kinyoro kya Nyankama. Nyangoso, that is Nyangoso location. Nyecheki division Nyamache sub county. As a county ya Gusii. Ebya sana mwanjumuri gono wedena rere tore na Chacha. Kabisa ngujaro andinga yirede ra rusiti kabisa ari onte birinka yeibwire wanande tigamo bodende keraibure tu abumete omwana buna kwiboru abo tambe Chacha na bada beburi bae bonsi mamo mwabo na tatu mwaba singa kiyo kyara lakini mugusima nanje tukukwanda tatu mwabo lakini wadena mamo mwabo mamo mino se kadeba dere baba medwani to dena mama lakini ne baba na runo mamo minto se baba I think baba ne kere myaka ya bere menne mamo minta akuru ku Mary Nyanchoka Bichang'A na tata akuru ku Robert Bichang'A Miyongo na nate abanyuwira se kinyoro kya Bunyankama Nyangusu sub location obiyasa abono mbobasi ya Nyamache sub county yes yo karenga kweboru Chacha one ibore tu motinyo kane omwaka bwa 1974 erifwe yamo chimikianda na meronge 5 nebere nene yesa yo karenga incho mutangi ase family yetu incho mutangi family yabana 6 I think yo monare otumogete asinya sai wana otori batano muri batano wana ayo iboiru enkeyo no mwana mutangi andomete usio mwana mutangi nero komachiko baliso abeta bade na berigo mwana mutangi nere bonore onge mendolero ekegera atabege tio mosingi omuya gose atabe tio mwana omwigweri omwana obwatete chisemi na indanyale kobwatia machiko na baiboli family na bego twara bokonga ase bali bakobwati kera mbago twara oyokobora kalienjera ebyasa na Chacha bano kwibuira abuna mumuro maneno ole mete hande monto ngo jaro ru school abona tujakiro ki school ngai kwaire de school yo boroso ugakina lende kana na mumuro maneno ole bano kwibuira school. Well school na chakirete yo boroso ikoro ku school yo Uganda primary yere no ego tokangi na Nyanguso gabu on your way kero kwenda St Teresa's ritumbe no na chakirete anye I think yo na chakirete school apche ndikere fani kimbwate miakene na bwate ti abana bale kwenda ku school na njenga imukie no tubuku ya tata ya kabere gabu njenga bwate njera abana nkora bale kogenda abande bale kogenda ngaikorora kyura bali mo 10 nini
bakatuma abana bande bangire ni bakanka ekero na arengo mokemono imagine imyaka ene dinaenda mubero no mokorenge na tete mwana oyo nkayaru muirani bali bamaite muirani bakasobo lera ni bakanka nkabera mbaka tininge kemyaka ange sitaiga igiko wate myaka meke ene imyaka ene na nabwatiti abana bakwende school abana bana ngewero kubati abana bana omaite I don't know korona na marogeti nyasa angete nkanyora naki omaite keroro mwana omoke omwana omaite agosoma ebintu biri abandi bakora unkarra abandi bagotire iga baende iga bakalenga babwati nkanyora na ikire school ende timene kina akorte nkaba ne ketamu gitakire school ngaboli no tuku yomse karamu ere timete se nabwati mbagorigere dijaja batenga yumwanaji emyaka ina ihe sekenegete school actually abantu batena yaye kingwere giachira umwana uchira ende bikaro maeta abana bakaende school warabanene ekero ne ikabona ngote myaka around 6 iga ekena so class around 1980 imbate myaka nge 6 iga mato twale gwetigo mate ntwa bwate nasari kosa ke class ye mo kwale gwetio koboko iga kwa bwata ugoto ono ngasinyuna ali gosinyi gwetio koboko kubwata nkairori gumanya mara kabere standard 1 Ini kwa jete kwa kademuna bono kini. Ini na irante nkakina nkamente nkaike myaka ngista. Ngoje kaenda bono na ende nkanyore getangu kiri na ki tingo nyara ko etio kabako kubwato gotoga. Ekabidi na ende irore. Ire mbinu ete ngosa ranyora na kabako kwa no gwenga ke gore. Ririo mate omugusii ni ga manyete obonene bwo mubere na bwo bungaini. Obonene bwo mubere tali obongo obonene bwo mubere. Karoma yato muntu batumira omonene ne arukakire uyu mumuru ne aromo kongo manene one segi oragende abana bakoregarega bakega bagatekanya kuri sinyo chimbuli ga bure ne yachingo ko gabo nokore gasi yankabo tokoire nywane chombe korisie bomanyi Bono waswere skuru Chacha kwa waswere ndi kwa irore ile yani kwa tali kwa irore sali oro molire to sanye nango makumu lakini obongaino rungwa bwade ekero na kore kwende gabu ne irora mara kabere bono nkachake kana ende standard 2 I think bono ogosoma go nkwambere tike akongmono nkagenda standard 2 standard 3 standard 4 eka standard 5 I think tukakoro watemu komo koko sieko mwaka I think ngasieka for the first time ngabo bo mweri nkairoli wa standard 5 you can imagine kero nkoendanka omusago nte otwenganga actually abana ba twairoli na bwange kinyaruka cyoka nyina ngomomura musaga ntina toli omoriri sana okoirora nekinyaruka aiwe kogiro nekinyaruka nyendege kange challenge sana ega bid bono mbe komo kibono kurwa kolengana ngigirete okari kuirora kairora kana irora bono kuruga abu na ende nkagenda mpaka standard 8 kurwa abu ngeta na max ya average iyo mara to akore meremo 7 max out of 700 standard 8 iyo max ya average ga nkagenda school ku Nyango secondary I think again the caring fun and get interesting omusindu akasimikira moga iga cheta kaimukie fees yo mwako mogima akagenda enka yo mwedi teacher erangabu yes agakana yonse before ntara so December kama temwa sakde KCT ndote vena amusomi no nanjita masomo yes by the way nanjita masomo sana none ntu na kure family tari kwenyara buyeyigo antu abwatu mungina na ngo murweire ntu akasimikira moga sana tu ayapimire mago mate na kabeire narakarete chibesa pone fees tu aywa imagine musa akanete 1850 elwe ya mamia 850 mwako mugimu enda akanete December ina akana limu na de bonus tacha kuboli 90 ngo mwako yu Nyango songo so 1991 boarding ose Nyango so day actually Arambe it was an Arambe school school yang a mixed school otara school yes secondary school yo broso kwa wate me jande ndego sebona muga ya baibori baba bwate ukoremi kwa rego jande kamone kirango debudo na kale ono otajense no chianga na baya lengi gasengo by the way ogotajense na kigentu kyange nom egentu ya kawaida iroma yatokobeka ibi bikoro tunkwa lengi abantu bakabikira bikoro tugocha je school ne byange byasana gosomo yeki oyino kawo mwana bo mwalimu limoigo ona abange ogokoda chense nkwalenge shida yakera twense to atachirinzi remember academies njengo private schools njalengana obo kongu alengo bonenke lina kobo first born atinge kerongo cha inka erasma ngende mugondo maragoba na ende weekend na kolega ase matkonsi na bale kombwati nyaroka chami cha kombwati igo bono yale go bid kokonya abaibole ndegasi nke rasma ngende na moga ina gotebi okutwakanya tolide amatukonsi Jumamosi ngima litukulima na Jumapili magatore yes okonyo mwiboli okonyo mwiboli
bigomanya ritko rio tumukandi yago serie kanisa bono gwasoire skuru ya Nyangoso omoibori obwakanire fi ase omwaka omogima bono gwasoiro gwamanya na yakanire bono yes muzera ante no chire enkayo mwedi teacher I remember mwedi yago ku Samuel Nyandwari side tate teacher now yeah boy agakana agakora erinde tacha kunya kubodi gose temptation teche chwese chitumyo cyatumukira ekera nababwate ebirengeri no mwana ona atagitasome oto initially nandi tata gitengirore ekera abande twakolete ko mabanyo ta max average over iranete nja ekera tata gitengitenge ende skuru ya ime ekikomo chanda kunya waka na fees rocho nyobwate che erwe ya 850 echinja go isane boarding school nyone tamu entangani yeah enga bono kwa kwende boarding bono wasiri form 1 yeah, from Nkaso from 1 mpaka from 4. From 1 Nkaso. Yeah, na so by the way. And I didn't know na ngado go senko nyara na lenge class buyego. Oje na tena nyota max average. Average by the way is around 360 out of 700. So I was an ordinary. Can I first time nkaba na ambanye. Yeah, I remember very well. Na ambanye again out of 150. From there I started working hard ngacha koba na ambeyemo. Actually mbiye na alenge batirende a challenge ya lengo neli na ekero twachite number 1. Yeah, I didn't know but na kabe number 1 at the primary. There is no time I was number 1. Ono guy I think I started realizing na nintakire ko bikomuki kabisa. Kerana aba namba inye na nene twite twiboko na abana mbare abange banyole tubakoibera tukabikira ndi 20 class. Nkarano na aba namba inye eteli genuine kera abantu ono bameto twibere 20. The next time nkabeko mokia nkaba nambe batangana kurwa bona baka actually form 4 but every time tokora matem na le koba nkoerora osengwe yanje na ya injiro mungaini ona ali kobeko mokia akimaita na wondabu yeah nande ko tema kera na bondabu that is how na ipete bo comment in position 1 throughout bona ugakora ngokoroka de form 4 yes agigwa korede yeah form 4 I think injarenge smooth sailing efisi njacha gita moga na igeta chaga ya moga kero in the form 3 biga konga form 4 moga tayo bono I think one time nyochiba choko register mate mumuse actually mo wito wole eke mangi eke moyo. In fact, tokonia actually a quarter of the acre. Actually, me akene konyora chibese iribwinye to wakana amatem ku register KCC. Konyora 4000 to aka register 4000. Ega video mzomino bona moga. Amoga teyo bono kwani wolo. Nyone ngombe yale ngoro ntu abwate ngombe. Kera na ekana form 3 ntu one tie ngombe ega kana nyone fees ya tele. So form 4 wo eya mbere tegetiro sana but I thank God na out of that na nyore ko nyore grade tuko join university ngabo mwana mutanga ni kuri school ya Nyango secondary ko somo kuri form 1 mpaka form 4 weta kwa ende university ya Moi Everett iko tebena bono tebena mo aginga gioni bujaja ne ngombe yaoni ndengia kweto moyo buno some kabisa yes because na ko riana bono kene nkeyo botamira bono mbuye mpaka imagine kera moko mugondo ino anginusyo mugondo ino okombo yemyakene yeminute nyone sendagira chibanda chigosime yake yeminute bono nchara moko yeminute bono na bwata option yenda tata ko be ko mukia sama so ugetoma sana ekabiri sana nyetome sana remember again take tanga ni mate ntu abwate bali mbai saine sila basi njale ko era miri mayonse but bono yare ko bidi na cha ko nyawe so mi sana because ekegera bono eskuru ya enke na inde yabwate record yo ko perform buya yeah bega bidi bono ninche gwie kande tome but I thank also teachers awali muna barumba bakole to mukisana kongorokera na lenge na bwate na ndo bukara kali boke tali minute na enge discipline throughout yeah na bwate challenges iganyona mangana ibi magosa makema ketali manene alitale kombora emuni kawaida yo mwana fuzi ngandurente usko jibosi ngakinade school ye secondary ngakie kuirete Chacha bono generally ye school ye secondary bono I would say school ya secondary well esinge jenge yanka ogima mbwalenge gatukera no mario na kurunkanko gendoro efiso mumse na ba nerema na bago chokwan na gaseri wa search ndate ine bitabu ya ko beshida mu iboli ya ko bitabu basic yesabu ge songo ni Swahili ebinde unajitetea bono nabona yago tumia na aporo kurwa sawa na bandi na temalende ko be ko muki na ende muse na gankani timbera chisabu chimbe bono
Odo lende teriko nyali kanese omwana kerwanje tugochesa chesa abakonyora limo gwatereire. I remember even in form 4 na nyote na tereiri na toire sabiembe. Egabidi naende korego punishment igana ali. Lakini lende asegwetero kolemere naende omuiboli actually muiboli anne tata kera mama chingo konyora lengi omurwire talengi byeyo. Actually naende discipline yangete yako banao bwa unango kora magoso asite yongo chikogenda muchito yongo chi. Bono wa idire secondary yes. Kai wasukite gochi. Bono kurugabu nkaenda University ya Moi, that's 1996. Agasomero bwali Bachelor of Education at yes, in it actually I got a grade ge Congress University. Bono natakora bwaderabu tumata na sumu tumokomo sinini Chacha to kwirana ojo kontina bono wasoire university wetomire sano roje sari binde byonse. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakiro nikirundekerene negokurengera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogo nkorbogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamano mwanju muri Ndizi TV kerande ko baime yumurobiri bumuganone anene class maroboniga awdena dolena Chacha Nyaigoti nigale lecturers university ya Garissa abu yuduru ikatutebena ndiajite go ikale abanda bangu medembo batizana na ba ku Garissa marshabet isioro ba kumisana na kyumonta mnyeta senseme yina ndo bokori boy kwenda bungu go ikatore ocha somo ya joto denga kyagendrede asenseme kwenda ria sentundende tangani odaina bono oikire ase university anene kare etire ase kirasi ye komina kabere korwa ase school ya Nyangusu gara tena na kyasugete go chibosio anekera nyari de kabu wano gwetire ngando kare university. Yes, actually nkaende University ya Moi mwaka weriwemo 1996 ngaanza kusomera ubwalimu a Bachelor of Education Arts nkaire combination yege songo na literature na literature. Yes, ikina kiona jitu specialize initially ona taite kusomera science education science akini nkanyora nete to biye sabe yo kanere andu setio bonega bidding nga select yege songo akina somete baka ngakora omwaka 2000 utaraji gukora bono ekero go chigwande university usekerore school ye secondary ali kwa wate birengere buna education do yosomera Chacha. Well, initially ekero na arego some secondary actually na bwate nyone birengena ninge nde university. In fact ye arenge dream come true na manyete yange very sure. Me I used to work hard for the sake of it. Yana areko be komuke yani na kinda nyore even na ngento na manyete
onye tinkonyara gweta onye tinkonyara grade kija tinkonya koiro timbu ati option yokoiro because na achoboro chomugondo combo ngombe teyo nkamanya kende yanyo in fact ona abugete nkonyora ande inama ite konyora ngirige kwende university na maite na bongweta nyo ne C++ maybe ka ndo ngingo chiko kanyora ranyo actually B-, a very strong B-, e kangira 66 points e kangire university cut off yange B- ya 63 points igwa surpassed nam points at so nkamaya kwenda bone university yeah so it worked against my expectation but I think I used to work hard one again to kia betekera na ikarende university fees na re kabe shida dirima atenari high education loans board etone ya atenetu no moske professor Chacha Nyaigoti Chacha na rima ati arigo chaka because 9695 na ria chaka bono recovery chibesa bali basomete university kale bale ko boom yarenge inse bono chibesa to chaito ko chenge chinse actually chinke I remember ko chibesa 27000 no mwaka mugi echinji sign fees inji sign choko emenyera na bintu maitachi and I remember abibo bachikotema kuko na isomo chango singinya kuri family enkena ne ntaka muchango tobet muchango wakuba mbaka nyona batata moke abaye ondete yo tagete muchango bekera abantu mbatete family ye na nero munta to kosome yeah biasana Chacha kwenda tore sali mbura bono nandelire lia jenjiria sini to change setting ya sini toma ko genda udaina rojo muchango no rangiretiwe bantu mbaje rende yo mutakobo kidogo to change ya sini tore na game ajubere kwena to yes yeah thank you Biamano mwajumuriri na batena bono gatorora change setting ya kesa leader ya tsarika bono na kitwa mwira tura sukasini na ndorore na kitoko na Omogano ne kurtunda Omogano ne Chacha agotwera kabisa rimete konya tuikirina bono wachire university ya twarosiro mochango wangire koba yes ekinge ko kero mochango kwanga koba I think mochando moneni go renge keroma ate okoiburu mwana ko muchioro mokyo mutaka endo chaire okonyora nyona aba batata moke aba isomoke tikasi ni chao maybe bali baikire gosoka mbatageti na ndonde nera bioke bono nyorana na kiekyo mochango yo sinyire tuko gendere kiagera e committee ya bege twero sero veri rangire mochango monene yegete kwerawe asenyencho ya to kante na ba minto mbale nyanyi kubwaterana Oino mwako kanga kwali ngazi university. In fact, elibono nekero na aligo chintara report. Yeah, nekero ne tiribono. That was the year 1996. We were reporting around October. Eyone rango mutinyo nane. Nabone to chabana kwa bale university mechangere mengi. Bono nawe yange ngakibu na bono. Yeah. One kere asinya. Ite ribidi bono toriki chinja actually obuyana ali getu ngachaka ko kosomia skuru ya nyango somuno mwalimu wa BOG Board of Governors eliyo ndeta ko be skuru ya bono ngasebi chibesa nkeyo no elibono keronko genda bi erusane yange ntambi you know to akabere inka for one year and 8 months bono ngasebi some money chekeronko genda bono buya omwedi teacher nanga chire chibesa chinkanyore boost nkagenda nelo nanyorete atunyo change chinke at least chigesana wakane fees chibesa chama tumiche kaba chinke lakini rende nga ikabidi ndi abairi abairi elinde pamenterani ngende ngia kwitita moyo ngende egianso metina actually yobo takane endekebe nogo chayi ngori egento kiyana endekero kuri family ere inse abetegete muno actually abana berwanere kabisa erinde koimuke family eyo because ona nyorete keremo kuri family echaire bono abantu bande bali baikire koimukire baikire gosesene wa bali gotakana bale bande mato Gusii na bwatenda mwamgete liberogete mokogete eyetari gotokonya samagendero right bono ande ngwira ni tas university ugakora Chacha ngwakore to rather thing well a university naso of course in Kanyara nona what a few problems na marwe na renginga sana na nyorete bono later on na chagete konyore loni echieto ene gaja kanyora ne basari chigankonya I think iko mwako gatatu no na nyorete problem ene kabisa I was almost dropping out lakini rende nkanyora naendo mutata mokondo renge America in fact konyomanyire shida kuri kwende agacha chipin akaruchi besa chiagerete bono nkanyara kabangu akane fees na gokorera se umwako yo gatatu oyo kane nganyore runi
cheto basiri cheto ngakora buya yani ndawati bokongoni Oto debe na Chacha ngwa ya itirite makere. Nta yetere makere kinende ase mwanya bantu na bere kero gwetera makongu nara ko meki kwabo muntu mwikirana. Medeli na kubona Chacha ndi kumete sana. Yes. Yeteri na Chacha Nyaigoti ndi kumete sana. Yes. Well, erieta actually Chacha abantu actually abango babugete na rieteri ne liororera. Rieteri an liororera Nyaigoti Bichang'A. Surprising iri abandi bakumuna antu atirieteri gesongo. Rieta ndiro of course lakini rile silent. Tinganje tikolitumia liko Wilson. But Chacha Karunaso University, you know, Professor Chacha Nyaigoti Chacha nero lenge a secretary ya Higher Education Loans Board help. Bone eloni elitwale kwewa ya help ya ekuru kuchacha. Bone kerongo te ya bana bande nonguru ku Nyaigoti. Automatically bagone Chacha. Abaka ugirinje no mukurinje no yomwabo. Baka ugirengo nyara jibe sinyi kapsa. Bone banyakondo Chacha ngote nje Nyaigoti Bichang'A bandu Chacha. So with the time nkarona bona lieta Nyaigoti Bichang'A liko bakongera. Ngachaka ku embrace wanje na bona Chacha ligalibe limesa malietani. Bono nabona achagete igole itorone kerongo kora bono nganyora abantu bono Chacha na limanyekanisa actually mbaka bono lire part of my names by the way Ngoje to ajiji bono nyone actually odonyo eke bande ndiyo but yes chia vida bitie kerongo boli nyoe chikura nyone chia balimu Chacha ndiroro ya you will find nyone ngocha toleke to cha kwande getabu ndigete so Chacha nyone social media nimbo ati nyone kama ne Chachanomics so it is a brand name bono kwa Guru University yes. Kusoma kwa ngi skuru bono ndi waje tekoli kwa Chacha. Well, ekerona kora mwaka 2000 nkaira nende skuru ya Nyangoso naona akasomi nyo ejirus actually kandi ngali kumno mwalimu wa board of governors BOG kwa bange bese yeah chibesa rinde nkego chikomente nginkorunka na chibacinke na bongo nyanyone musara to eko bakero mutienyi nkanyara koba nkabamba ka mid 2001 mutinyo sitana libono serikali mwato yate nitukulika kwa bari mkuru 1998 mbate nesinge njochumi ya betembe remember 2001 mutinyo sta nali bachate kulika nkabase abali muri abatangani bali gitwege songo abande bechi science bachate kulika mutinyo kyanda actually ngalike school ekoro kuna St John's Orogare secondary school ngalikuwa no mwalimu weke songo yeah na TS na majit kulika by the way school ya Nyangoso kera egatoka liba kandi alengo elimu atwalenga abali mbabere be board egabidi ntigero likera ali alengenka ngenda sara arake Wana kwa alikiri wachakire mirimo Chacha. Yes. Kwa chakire mirimo yawo. Emirimo naona achakite no mwalimu ngachaka gusomia abane skuru iyo kana bayange skuru enke. Lakini lende bonde genteke neli negasi natagite. Egasi tukanyora nyone skuru ibono abana mbalengo. Pate kero ebirasi twale gusomia abana mbale ikanyone toto population ya ngana 50. Mbale nyone 100. Bono to gusomia abana gusibatayo gusomira ero banga mandiko nyora banga. Kerasi abana 20. 10 gusibata no baganywa baroro. Tukaremerine skuru eyo nganyisomia se miaka 7 years. I think ko 2001 mpaka 2007 na ati tekora ne skuru etingo nyora transfer gosinga kiye kare kwali kuna TSC o koli ko mukataba boko wake station 5 years utari gosaba transfer na ndekero sabe transfer ne raspo nyoreki suitable replacement yo ko replace ono nganyore njerengi ya no goenda through study leave ngasabe study leave ngaende university agent wasoma masters masters in English language and linguistics ngige ko irera bano juko kwa masters ono masters egente ketan ge challenge ta na rote environment na renge njarenge motivating jande yani ya renge inse bana mogo somyo bago sirere kenyoro orocho no mwalimu buya bo mwalimu matene antetereri osimike sabana amatokeo kero konyora abana bango so mbali korokana ye minute bone nge gaspo no nyoy chibesa njiri kendo nyeto ikonyara go konya abana bono nkarore njere ya mona ende yo kurwe skuru eyo no kwaenda gosoma ya bono kwa yo bitoki bono ogosoma rono ngo ne loan by the way tro chibono turu abalimu ngo save tora se ekwene mwalimu sako eyo ayina sabete loan iribono kwa likiru kwa no nyorete mejandeli mwaka itiri usometa anda banguri ko bali Chacha be mejandeli edirete ayangwa nyorete na ya ekrona rigetu okay mechando elina etireta bibule okay natemete ngatema gukora go kuikera abana ba minto lakini tingeti ko baikera ekera engakeri abare kombwati konya ba kuromo batigire school ba kombwati nyaroko by the way yo ne kerete ne endu ya nenge kabisa mukogoti nere na nyaite wono gosomi na kumuire nyone boarding kumwaka ne fees buya
Erenka masomo yake ili mpaka naende Kabebo akaenda Amerika wana Amerika. Ore mori wena kanya boira ndo mondori. Ore mori bono bori kero na akora form by the way, kero na akora form bole mori bokairana. By the way, ore mori bono boira kero bwa tu aba kombo. Yeah. Ya liko musena ta ito ko boni misi kango na jito ko bogora na inde wo. Tango ko bogora. Lakini ko weto bekero bono kombo ngombe yao ni kwamba kwenda school. Well, naboko kigera wone gento kirke oi no igubo be gente kenna ngia kolete gento gia takire aso wonga kanere fees gona ari kuibo mono kiangete challenge ko be ko mukimono bono kwira ni masters nani kuna tutenga kwanya kwa data sini to my well ekarona service study leave 2007 ngasoma mpaka around 2009 ngagraduate to 2010 nkaira ne school gasoma nkaira ni bone kana akora nkaira naende gasoma ngabe ku school ya St Angela Sengera Girls school ya baiseke ngasomyo myaka ene that is for 2010 mpaka 2014 kurabunka join Garissa University January 2014 mpaka to date na onde Garissa University ugate bono kaina na ya bone kerolende wona dende TS tro chone kero kwa mentro amasomo TS njare ko recognize amasomo masters bone ga bidding karige inara asome chi university part time by the way na asome Kisii University ga ngasome Mount Kenya Nakuru campus ngasome na Egerton ya during ga yechirusa asome na inge part time ono nkanyore ga Garissa University ga ochaka nkanyora ri baga dende bakangira ngateona amate bakande mereri neba na nga kichi segi cyabeire gose magaidi abeire ngate umate go kwerwa ngento kiyangiri go toka bus ndi wazo de Garissa bono University January 2014 ya taresta kanyora mangana na abete Garissa aliza konyeli abantu baitiri nyone kanisa nini mangana abe abo bwo mbwengo lakini na tebete na abana mede mbaite tu Garissa ali University egento giankonyete umwalimu nare twego sominere ase department yege songo sengera ile mangana lya kubana wale no aliko seri 2015 iria bana bali bagu yeah 2015 tarembili emotinyukane nona aliko nakoli umwaka yo muino mutinyi bono nakoli umwaka yo metinyi tatu bono ataka Chacha ora bwatera bwasini ni kyagera ningari ndi alengirio ko bosasi ya Kenya nona kama madago bina Garissa University ole abago ko jana sana na ke nande Chacha no ane na baibuli bao sina bairi bao barko kumisana garuri Garissa lakini kwena tole bina takura bwatera asini ni akega mwachibore ni goto ende ko ba sumuru mugano ane kwena tora sentu nende yagatato karbono Chacha asoira asi University ya Garissa buna lecturer kwikatore atotebina ngakyako korobo karibu na ligete getabu gete kwikatore atotenga kyali gete getabu Tosca neno Ndizi TV wansu kumba Gusii Esukuru yokwegelya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyose urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Chumare Ndizi TV karana ko ba somuru mugano ni tukolya lero tole na Chacha Chacha na ndeire ngai ruseti Chacha Nyaigoti
ate na bwate ri gesongo rakini ri ali paneta asinini ikiare ribono na linere amanye kanto no sina ri akoriera ano no te ona ri akoriera na linkoragerera ri bono manchu muri genda ko bana intwe na Ndizi TV bon sumo sinyora boto bote asisa mimi tana Ndizi TV News Digital inasema ya Facebook ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga na boto tweet @Ndizi TV News uende karanga kyao etume gwetera se number era se skin ya sari brevidu bena tukumyoka Chacha bono gwasuri university ngoso miore aneni ngana ndeli abeto rio kugusa sana bana bakweta abangantu bagako no kwarenga no na arenge materi arenge tare 2 mutinyo kane mwaka 2015 kwa na ko mwaka so nabukenge gentu kyo gwechani sana egento kyo kumi sana but rende tukuri nyasambi yamono ekera ko ruabu twanyereka watu ko recover kereri ayi abete ntwajite mu university abana bali banyare ko bago survive twajite ko basomi bakore semester yange ya kabere yo mwaka iyo kana intuto kagania na intuto berenda se abakori emirimo ba mu university lakini serikali lende kanga kera abana siasa ba notistan akina Duale bakaria la isina nkulusi bale university na riyo ko babwat erinde ekamana ko bari open 2016 na ende gabidi bali twalengo bono twaleke twasomi mo itwa waka Garissa gabidi naende bono twirani so nitwe ko irano tige gas norochi ne gas yako ngiri mato tabu ati gas gente ko bekera bokuma mesa gose musori na bengo kwet ngai ko aringe kar ko weteringa na ria kare kan ari no na Garissa by the way riria na minyete isikopate kwena na arengi ime kuchikosomia abana barenge second year matukonya konya twikire ria arengi ritkoria arengeria aramis actually it was before actually it was April 1st second year ingo na Friday that's a good Friday so it was actually on a good Friday. So bono njengo china arenge dirik by the way kera mangana ya bet sakuna mbina nusu nche mbege tekere gente bagi ya nengo na kusomia bana twale kwanza class saa moja makeup class erinde saa 5 ndi nega ali gocha Nairobi nche Nairobi nchenka gocha ne familista ya arenge konesa na mangana yo kumisa lakini to sabero banyarite ba korara barara somonene rende kyan jabete bono kwa beire ngakyo bokorri bwa bora sensema ya Garissa ubwa kororo yeah well for some of us into to very hardened bono gente kintu bono nkiri gente ke gonsumbwa abantu bako bomono na murenka mutanye gutaja Garissa abuna bonya na kyo karugwa survive Garissa but by the grace of God wakanya sambi yamono yani ntwige tukatwara obolemu ekegera onye tali ntuka Garissa University yo bono mune incho mate by the way ni incho monogeri mukwaneli bwa bali mbaga som Garissa the secretary the chief spokesperson of the university academic staff union was ya Garissa University no nenga ki bono actually na chore 2016 nkagendera bono actually bono no ne lirie kero na arenga oro na arenge mokonyi bo mo teneli bo mo chairman ekero no twenge Dorothy we were fighting rende na tonyore space erinde tobera lakini serikali kan to kairana I had to rally back lecturers band to irane Garissa by the way actually no yo mubie monto taje to no yo mubie most of us into irane tia ore ga ta ko irana sa na bande I think yo mo seba bire banyo te ga si university inde chingao yeah kuru abono actually wo mambia bole abana to bwate bakoru izinse mo chance ja Kenya baka gusiga igabo songa Gusii yons kuru baro no ngande basi ngende Garissa nje well I can advise na wonko wate nyono wala to relative omoiri na bonko advice actually to why not Garissa is like any other public university akiyo ngobora se university bona karo somyo bune lecturer ekaro kombe karo kware ngo mwalimu well bogi my the university level well it is a higher level ne level ne ya masomo bono at that level mato somia abana be tribari actually above 18 years abana to te bono bale mature although lende mbatakete some guidance go bono it is a bit challenging but I like it kegera bono ngoko ere ground yo kora research yo komanyekana nainde ko train abantu acha ko professionals ya in their careers biasa na to ndrete no rigete kitabu kege chacho rigete well but yango te kana chite Garissa na chagete ko bango eta Nairobi most of the time kana akolete ga STS na akolete 13 years na ndwali na go Nairobi race bone kero ngwenda Garissa ngweta Nairobi ga Nairobi ere gati by the way na soete ko so ibintu bya personal development ngachaka ko so mi bintu bibite go so mi school like now na kyo ko manage best yao otumi kubechi besa ko kubechi besa bonchoreri out of sequence training na riwate Nairobi cha personal finance na nyari ko ba after 5 years that is 2020 na publish kitabu etani ko na mastering your money
Ono tena ki a practical guide in your journey to financial freedom. Yeah. Na kyo koro si ngyo ko guide bese abintu bia. Ya na kyo go tumika bese ri ya obwate bese te yendenke nene. Egento ko mate na kyo go chitumika. Ngyo koro ko rigeta be. On that week because I realized take kero ko na rigetu tie sina ko 13 years na realized well tina manye tena kichibese when na kingo takire go save obugachi and then na kingo invest na kyo komenda chibese sarare chimenti kan nkanyora through that na so yete chi investment chi project getengo chibese go sira realize gente ya personal finance nege ento getari ko somi school no some business studies that is not personal finance realize na tiga ngenda into life skills personal finance mentorship yeah so ngachaka watende kwende ya training chiko Nairobi on personal financial management na 2015 but the rito ayiko ba attack no na alego cha Nairobi program gete eko run by Centonomy by Washeke Ndwati Omanga. Bisa no branda no kuri kibita binde ko sende mbiriri. Well ekurundi ke kya mastering your money 2020 kya published October 1st one iga getabu nkero na ndikiriko by September angete na uranya ya sokri latest mutinyo ikomike ro chaka ninko bona alike mastering your money for young people bare miaka 20s na 30s maybe bare 20 to 30 30 to 40 abu kera na realize ntate kwenda with the various age groups kera abantu abake I believe you are actually in all part of the maybe already the late 20s or early 30s. Yes. Was 40s. Yeah, 40s ni inche na ndike kine kitabu kende kia tatu. Lakini mono chacha kero kuri kitabu hivi. Iwo corona bande bakaro tumeke ni bayabo. Well, anyway by the way, nere ebesa nege ntuke chande ta abantu sana. Nyone bantu mbali ko kwana. But yo egwetere mechano muntu akweresa aboko manyana ebese terwisan. Konyoro muntu oli kila kinchi beche waka na madeni wata madeni amangi na madeni aitoro chigento wako right. Yeah, onyor ne besa neta abantu bokong sana. Yeah. Na wetera abun karana ignenchire ya mura anyara ko somi Gusii ko somi muntu so mu Kenya. Na kitogende tubutende kutumia chiwe chito buya elinde kwegendereria so mu wet. Bono butakobo gwate na mwakire tuno butakoka barora kali. Tena bono no te metoko boseli nande meten monto nana ndena tawaka butakakura. Ndino butaka no bosensa. Well, wetelende nande background ina rwete enka erense osete kwenyara. I think ine motivating factor. Igobono na bego takatura no toka by all means. Yeah. So I think kinki am motivate na kiu that's why ngendete ko like vitabu hivyo. Some people thinking na ango so mia mangane chiwe say university no. Njongo so mpado ege songo language and linguistics. But bona kekende ne ango so mia actually the outer world. I think that is why Ndizi TV ko bateyo antona well SM school ye class yo kate saini neta kironyo ale SM na kyo komenya naba abantu SM na kyo komenya sensei yeah well school ego ko ground elinde chisemi elindonyo ale kuigoro bongo oligie gento ke konya abantu bandi yeah Chacha no mwiboliali. Yes, Chacha no mwiboliali nimbwate family nimbwate molugi na nimbwate abana bane igo nigende family anenke I think umwana ono mutangania mbona ucho kora form 4 ali by the way agoro sare yeah Ebye sana kwetera bono ahene academician inkiora obo semi monto torigereri alina kwetera kurwali kwacha kete skuli boroso gotira secondary university bono nani kwenda to some university inkyo montara asome kurwa sore jaji. Well again tondaga ni monta asome na ki na wate banyono butakaboro bosensi monto tabase go chae sago chakira anyare gotumia ali sogo chakira ene aro boroso wokobe komokia sobogima toteonye no mwana abe komokia samasomo kera masomo naro kende gionse gesiri go koigorera chi opportunity nyingi igo bono anne se bigori bike byare bike binyale ko bikome komukia samasomo banyale ko bakoriyo go semi kuru asa abantu bande abo banyali ko bakora bya sobogima umate ntobolire abantu abasemi either ntori ko baikera go sobarare na endere ro buya mnabona internet ya igore space de ro basemi obongo bole na bona YouTube ya social media akoba semi oboro obonge na ende binde mbiro byo gosali lakini etakire bona mune byare byabona bali yo basemi obuya ansonde sago toko mnabona TV na Ndizi TV program ne yengiega abantu banyali ko bako watch bako tekana koligere Ndizi TV yeah eri ne banyaro basemi na kintu kyamana negento kende tonyare kumwegena nyasaye kere gento nyasaye otatuale tio kwegena asinya saye byonsi mbosa na igabana tomoliki nyasaye elinde bindu byonsi tomaye commentere kurangana na Chacha endoto yao yaikirani osebad endoto yane na wongo tane ngende wikirani because I'm work in progress yes negende wikirani thank God for that uyesan
Chacha kinga kijinde use hobby yaonererie ingitu kibwanjete bono tura. Oh well, AOP gento nganjete well, nowadays I like watching because koligererie bintu bigo dina personal development, onye ni investment, personal finance, life skills, emotional wellness. Yeah, one nganjete ko soma mostly with our life skills, personal finance na bindi beyonds. I like watching nyone motivational, inspiring videos. And I also like now we attend programs because I'm montonde because I realized up like maybe into my now and when you talk about mbago as and as entertainment as chinga kyogo to the requend I like go to me chinga chiane ko colleague into ko konyo monto and if it's a negative ndi yenjera ngo liketa kere kere so mio Chacha kardori tujo kore breveto bia mnyokere sana. Nkento gikoroje apart from bataka bodiba akabwa migire kabisa. Nkento gikoroje na nkia komigeta kerakini boge ko charara goita kurwa. Kera ndo baro rande no boruire njembo amigete rakini na gete ko charara. Nkento gikena doje gia komigete. Yeah, nkento kia migete besides a background yekwenda maruire arona alengo ya kawaida. Inabwate challenge ya peer pressure.